Min wä kɔn thin gua̱a̱th mɛ part 2. Part 2 jiök ni jɛn ɣöö deri wä kä YouTube di mi ca ji̱ jakä liŋ. And what I want from you by now, before you watch this video, please subscribe to my channel, Christ Knowledge in Nuer Language. And if you have any question, put it in the description below. Kä cu pär wee ri wä ŋuɔ̱t kɔn kä ŋi̱i̱c kä ɣöö deri wä kä YouTube ti mi ca ji̱ jakä liŋ ram mi go̱r ɣöö dee luäk. Jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi go̱r ɣöö deri ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛn ɣöö deri ŋa̱c. Can wä thi̱n. Wä kɔn kä step rɛwdɛ, step rɛwdɛ ɣöö deri liŋ, deri cäk di kä WhatsApp kiɛ wɛy in dɔ̱diɛn in mi naŋ min wek ji̱ kɛl kä WhatsApp. Nɛmɛ jɛn the second way, ni ba liŋ ba jɛ kä WhatsApp, ba wee kuɛt YouTube dee kuɛ wee subscribe. So ni nyi ŋuan dee kɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ŋu mi la jak kɛ liŋ. Ɛn ɛma ben yɔ̱ɔ̱c ɛn ɣöö ŋu mi la liŋ. Liŋ lotdɛ ni kɛ thok Nuäärä. Dee kɔn lat ɛn ɣöö lotdɛ ni dep mɛ bi ji̱ naŋ kä channel ran. Channel bä lotdɛ ni gua̱a̱th in ci raan video ni kɛ duɔl thi̱n. Ɛnɔ kɛ ɣöö bakɛ wä guic thi̱n kä YouTube. So ɛn wanɛ mɔ dee kɔn a go̱r ɛn ɣöö WhatsApp ba jakɛ liŋ thi̱n, dee kɔn a go̱r ɛn ɣöö dee kɔn a wä kɛ liŋ ni kɛ dee kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö dee kɔn jiɛn di rɛy kɛ liŋ ran wä kɔn kä channel. Nɛn wanɛ thi̱n, wanɛ kä WhatsApp. Gua̱th mɛ tekɛ brothers rɛy kuäärä Kuɔth, men of God, ci ŋäc jɛ kä liŋ ni kɛn, especially ciɛ Gatluak, Gatluak Kuɔth Gai, ŋäc kɔn diaalɛ. Instead ka̱n thiec ni jɛ kɛ diit cɛ thiec ni jɛ kɛ liŋ. Then liŋ jɛ mɛn mi yiël mɛ. Jɛn mi yiël mɛ. Jɛ la liŋ mɛ. So di cu click ni jɛ nɛnɛ. Muɔ̱ɔ̱c wä click. Bɛ ŋä naŋ kä channel Gatluak ɛmɛn cɛ muɔ̱ɔ̱n ni jɛ kɛ liŋ. So kɛ ɣöö mi ca already subscribe ni wan ti kɛ all notification. Di cu guic ni video ni kɛ ɣöö bi views ni kɛ bi kɛ rɛp. Kɛ ɣöö bi views ni kɛ bi kɛ rɛp. Another way. Another way mi di ram mi di diɛn di dun ni di nyɔ subscribe. Di group ni di kɛ go̱o̱r, especially ciɛ group dan. Kiɛ group ni tin ta̱a̱ thi̱n gua̱th mɛ. Ti group cɔal CTC Show Ministries. Nɛn di wä thi̱n ti kɛ liŋ di ca jak, especially ciɛ nɛmɛ liŋ. But the Facebook link. So nɛmɛ ba ɛ link. Jaga Apostle Chang, di jɛ click. Nɛn di min ca jak di jɛ wä guic. Nɛmɛ new video. Already la channel duŋ Apostle Chang. Mi cɛ guic ni wän. Di like ni jɛ. Kä di jɛ sub ti kɛ ba guic ni. So already nɛmɛ ca subscribe. Just kɛ mɛ ca ben thin ta. That is called view. A jɛn mi cual guic. Mi ci tɛk guic ti nyin ŋuan, a jɛn bi video bɛ kulɛ tɛk kä mi lɛn. A jɛn mi cɛt kɛ nɛmɛ. This is, nɛmɛ a jɛn duɔp rɛwdɛ kä YouTube. Mi ca ji̱ jakä liŋ. Wanɛ kä duɔp in diɔ̱k yɛn. Duɔp in diɔ̱k yɛn. Liŋ jakä jakä Messenger. La jakä jakä Messenger. Bi kɔn wä kä Messenger. Liŋ la jakä jakä Messenger. So, the very place kiɛ gua̱a̱th mi la jakä liŋ thin ɛlɔ̱ŋ. Ɛ group, group la jakä liŋ thin, group. Ɛ jɛn gua̱a̱th la jakä liŋ thin. Okay. Gua̱a̱th mɛ. Ci tekɛ liŋ di ca jak. Nɛmɛ liŋ di manda ni Jacob Nyɔc. Gua̱a̱th mɛ ɛ sign post duŋdɛ. But gua̱a̱th ca jak ni liŋ duŋ Facebook. Nɛn bi kɔn wä kä liŋ ni tin kɔ̱kiɛn din ca jak as As YouTube links kɛ ɣöö dee kɔn kɛ subscribe. Kɛ ɣöö dee, don't forget ɛn ɣöö cä ji̱ jiök i̱ link is something, link ɛ dep mi bi ji̱ lead kä ɛn mɔ ca jak ɛn ɣöö diri wä guic ɛ. So ni ti nyin ŋuan ci kɛn la go̱r ɛn ɣöö ti kɛ link mi ca jak dee kɛn ɛ click. Tha̱a̱ŋ nath bä kɛn ɛ kɛn kɛn channel kiɛn kɛn kɛn kɛ lɛ bä jɛn mi ci raan wä kuɛ link click kä Facebook. Bä wä kɛn cɛ jɔc gua̱a̱k wä jɔc thi̱n ɛ ɣöö ala telephone a machine mi ti kɛ mi ka̱n lɛp cä ji̱ nhök wä bi min dɔ̱diɛn bi ɛ lat ɛ lɛ ca kɛ jɔl kɛ lip kä dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th mɛ link mi ca jak dämandan i̱ ji̱ mi ruac rɛth. And then dee kɔn click because ɛ YouTube ko tëëkɛ da Facebook la gɔr jɛ Facebook. Mɛ ɛ link YouTube bɛ bi YouTube jek rɛydɛ. youtube.com. Then dee kɔn click kɔn an kä jɛn YouTube mɔ. Ɛ ci kɔn ben kä the third one. Kɛ this way te cɛ lo̱k duɔ̱ɔ̱p bɛ lät bä click nhial gua̱th mɛ bä naŋ kä mi cɔal open in Chrome. Then bɛ ŋä naŋ kä my own network. Mi cɛ lɛ ni lo̱k bä. Bä data bä gäk nɛnɛ math a little bit. Then bä nyɔ open. Bä nyɔ refresh. Mi cɛ lo̱k ni already mi nyuth ni wä link mɛ ti kɛ problem unless di type ni shoot kä link in ca jak. Then di lo̱k jɔk. Di wä type ni shoot. Concern link in ca jak. Di wä type ni shoot kä ŋa̱t kä YouTube di wä gɔr shoot. Tha̱a̱ŋ ni mani kɔn gua̱th in la kɛ na jɛ kä link ni bä personally bi raan cɛ kä link because it is a good support for your brother. You know, it is support. It is support. Kɔ suany ni dämaar kɛl mi ci ŋä jɛ kä link kɛ min ta̱a̱ ci wä ni. Yeah. I̱ ri jɛn dämaar ci ŋä jɛ kä link Minister Luŋ. Nɛmɛ jɛn link Minister Luŋ. So dee ku click. Dee wä kä dee open kä YouTube. Kɛ go̱o̱rä da̱ŋ naŋ completely to YouTube. I need it to know bɛ naŋ completely to YouTube. Nɛmɛ jɛn channel dämandan ni Luŋ. So ca subscribe cäŋ kä ca like. Then I already save it. Kä ca watch. Kä ca lɛ ni guic bä. I'm one among his viewers. Jak jɛ kɛ 3 weeks ago. Tëëkɛ 1K viewers. Duŋ channel kuɛl ŋuɔt piny alɔŋ. Kɛ gua̱a̱th mɔ cu wi̱cdɛ cu yic go̱o̱rä ka̱n. Kä duŋda ɣöö kɛ gua̱a̱th mi tɔt cua jɛ kuäär liŋ. Nɛmɛ kɛ kɛn dup diaal tin dɔ̱ŋ dee raan YouTube dee raan subscribe kɛ jɛ. Please nɛ kuan ikul nɛmɛ. Mi te lɔcdan kɛ nhök kɛ kuth dee kɔn go̱o̱r in ɣöö banɛ dämani kɔn banɛ kɛ luäk. Banɛ kɛ luäk, banɛ dämani kɔn, banɛ kɛ luäk, banɛ kɛ support. Oh, thank you. Kuoth Nhial a yɛ puɔth.